Witam Państwa. Mamy tutaj Staebera, model numer 5, produkcja niemiecka. Jest to wczesny wariant o numerze seryjnym 23093, więc 1911 rok. Wyprodukowany był w przedwojennym Szczecinie, wtedy był to Stettin. Wczesny wariant, charakterystyczny dla niego jest duża podpórka na papier o specyficznym kształcie. Typowe kalkomanie dla tego okresu. Możemy włożyć papier, zaprezentować jak działa. A może warto zwrócić uwagę też tutaj na kalkomanie z oznaczeniem Gerlach. Też to bracia Gerlachowie zajmowali się dystrybucją Underwoodów na teren także Polski. Dobrze, wkręcimy papier. Od razu mamy tutaj, zaprezentuję działanie dźwigienki, która służy do ewentualnego wyrównania papieru, gdy wkręci się go krzywo. Maszyna jest po wyczyszczeniu, po przeglądzie. Sprawna. Czcionka dosyć mała. Też charakterystyczna dla wcześniejszych Staeberów. Po lewej i prawej stronie klawiatury mamy przyciski zmieniaczy, tak zwane dzisiejsze shifty. Zmieniacz pozwala na zapisanie drugiego znaku, który jest znak czciący. W przypadku liter jest to tradycyjnie mała litera, ze zmieniaczem wielka. Po lewej stronie jest taka dźwigienka, którą możemy uznać za dzisiejszy caps lock, tak zwany trzymacz. Jeżeli wciśniemy przycisk zmieniacza, użyjemy tej dźwigienki, wtedy możemy pisać stale wielkie litery. Tutaj mamy przycisk zwalniacza marginesów. Gdy ustawimy sobie w odpowiednim miejscu z tyłu suwaki marginesowe, to gdy wózek dojedzie do miejsca, gdzie trzyma margines, wciśnięcie tego przycisku spowoduje zwolnienie przesuwu wózka. Dźwięk dzwonka. Teraz mamy zablokowany przesuw. Wciskając ten przycisk możemy zwolnić przesuw wózka. Dźwigienka cofacza pozwala cofnąć wózek o jeden odstęp w prawo. Natomiast żeby pisać od nowej linijki, możemy użyć tej rączki, przesunąć. Działa to mniej więcej w ten sposób. Tutaj możemy też zdefiniować ilość odstępów, o jaką wałek się przesunie. Tak, teraz powinna być ona większa. O, to mniej więcej o 3 odstępy przesunął. Wrócimy do pierwotnej pozycji. Tutaj z boku mamy dźwigienkę od ręcznego przesuwu taśmy. Możemy też zmienić kierunek obrotu taśmy. Zawsze jest tak, że jedna rolka jest luźna, druga nawija. Można zmienić, że albo nawija prawa, albo lewa. Tutaj mamy dzwonek. Jest on odpowiednią fakturę ma, dzięki czemu można go obracać w prawo, w lewo, bo jest to też sposób na nakręcanie sprężyny, która ciągnie wózek. Tutaj mamy klawisz przenośni, czyli zwolnienie przesuwu wózka. Można go swobodnie przesuwać na całej długości, bo normalnie w tą stronę w lewo się nie da. W prawo tak, natomiast w lewo tylko z przyciskiem zwalniacza.
I tu jest też ta dźwigienka odpowiednio z lewej i z prawej strony wózka. Co jeszcze można by było tu Państwu zaprezentować? Możemy zmierzyć tą maszynę, bo jest to dosyć duża, taka majestatyczna bryła. Też zaczniemy od wysokości. Z podpórką na papier, która jest podniesiona, jest około 38 cm, przyjmijmy, gdy jest ona złożona. A wysokość to jakieś 28 cm. Sprawdźmy szerokość. Największa będzie ona na krańcach gałek wałka. To jest jakieś 36,5 cm. I głębokość. Głębokość możemy przyjąć około 36,5 cm. O, tutaj z tej strony też mamy dźwigienkę do przesuwu taśmy. Możemy też zmienić kierunek obrotu, chociaż nie, to chyba tylko z tej strony. Tak, bo tu musimy zwolnić blokadę. O. I po zwolnieniu blokady możemy zmienić kierunek przesuwu taśmy. Dobrze, występujemy papier. Tutaj wałek jest w dosyć dobrej kondycji, guma na nim. Roleczki dociskowe pod wałkiem zostały zregenerowane, dlatego papier można bez problemu. Wałek wciąga papier, mówiąc kolokwialnie. Gdyby taśma była dwukolorowa, tutaj jest zmieniacz koloru taśmy. Wtedy na inną wysokość jest taśma podnoszona i inny obszar taśmy używany jest do pisania. No i generalnie chyba tyle z ciekawszych rzeczy.